pòt pas escapar! Tots son occitans, totes sèm occitans! Lo pòble occitan compta sus nautres! Dolan Chacó, que podem aplaudir aqueth monde, eh? Monde d'Occitània vertadèra! Adishatz, aneit 21au D'ÒC Show, la vòsta emission de qui's debana uei ena comuna de Bordelha. De qué? Non coneishetz pas Bordelha, aquera comuna de Dordonha, de qui hè partida de las quate baronias dau Perigòrd, e qu'èm aquiu au castèth, un lòc hèra agradiu e de grana beutat, e que hè calor mèma adara, qu'auem chança, e qu'èm hèra urós de clavar amassas l'annada de 2016 en aqueth país remirable on i a tot un hèish d'iniciativas a l'entorn de la cultura occitana. E justament, aquiu, lo tèmi d'aquera soirada dedicada, e ben, que serà dedicat a las iniciativas estacadas a la lenga, que sian associativas, ciutadanas o enqüèra institucionaus. Lo parat tanben de parlar en fin d'emission dab liceans e collegians de l'aviada doman de Las Caus 4, replica nauèra de la gròta originau descubèrta en 1940, e qu'ei doman, donc que cau mercar aquò. E ua emission de prumèra ora e de qui ei dedicaçada a la memòria de Jean Roux, militant e òme de letras desapareishut i a quauques dias. De signalar, enfin, qu'aquera emission que vos ei perpausada peu Conselh Despartamentau de Dordonha, dab qui auem tribalhat de coma cau entà vos perpausar aquera soirada. Siatz los planvenguts, monde d'Occitània vertadèra, aquiu lo programa d'aqueth D'ÒC Show nauèth! Au mes de novembre passat que's debanè lo hestau deu filme brac de Messinhac, lo monde que responèn presents tad aqueth esveniment creatiu on la lenga occitana èra valorizada, la còlha d'ÒC Tele qu'i èra entà encontrar los actors d'aquera romiguèra. Qu'auram la primor d'espiar en exclusivitat aneit lo filme de Monique Burg aperat Pel fons, entre creacion e patrimòni familiau, aquiu lo filme qui premiat au hestau de Messinhac. Que partiram a l'encontre de la societat de comunicacion nomada Occitània Creativa, apitada per monde estacats a la lenga e de qui's vòlen en ligam dab lo territòri, e un exemple concret d'iniciativa economica en lenga occitana. Enfin, aquiu lo noste present de Nadau sus ÒC Tele dab lo filme d'animacion Queriti, véder adara sus la nosta cadena, un estrèit au parat d'aquera emission. E ben, qu'i èm. Grand plaser d'èster dab vosautis tad aqueth D'ÒC Show, que serà question d'iniciativas a l'entorn de la cultura nosta. E entà començar aquera emission, qu'èi pro parlat adara, que vau deishar la paraula. Monde, que podetz prénguer lo micro, qu'auetz los micros aquiu dauant. E que'n vau profeitar entà vos presentar Jean Ganhaire, qu'ei mètge a la retirada, ancian conselhèr despartamentau, un personatge deu país, qu'ei tanben escrivan. A costat de vos, adishatz e planvenguts, Jean. Adishatz. Jo comprene lo gascon, eh? Ah, ben, tant mièlhs, tant mièlhs. Eh ben, que nos vam comprénguer, aquiu qu'ei la nosta fòrça. A costat de vos, bon, quauqu'un qui compren pas lo gascon, non. Marciau Peironi, professor d'occitan au Collègi Bertran de Bòrn, Perigús, president de l'Amicau Laïca de Brantòme e animator a France Bleu dab ua emission mitica entà la lenga nosta. Ben, ò, qu'ei mitica, totun, qu'ac cau díder. Adishatz, que va, qu'ès en forma. A costat de tu, Nicolas Dussutour, qu'ei conselhèr municipau a Bordelha e membre de l'associacion Pampaligòssa. Que l'èi plan dit? Bon, que va, que va, que va, que's passa, que va? Quò vai, quò vai. Bon, que va. Qu'èm sauvats. Benvengut a Bordelha. Eh ben, merci au plan. Francament, l'arcuelh qu'ei terrible e qu'ei vertadèrament un plaser d'èster dab vosautis. A costat de vos, un personatge deu país de qui coneishetz, qu'èra estat invitat mantuns còps sus ÒC Tele, Michèu Chadeuil, adishatz. Adiu. Que vam atacar dab aqueth auròst, que vam atacar dab Jean Roux, lo petit auròst, lo gran auròst de qui volem hèr. Un petit mot sus aqueth personatge qui se n'anè i a quauques dias, adara. E l'avèm acompanhat passat ièr a la ceremonia finala, que, Bon, ben, çò que pòde dire es que quò me fai paur un pauc, per çò que vese un pauc lo temps que passa, quò fai 48 ans que lo coneissiá e que seguiam un sòmi comun. E vist d'après, podèm dire qu'es l'òme que, ieu personalament, e d'autres aitanben, que a aqueu moment aviam dins l'idèia que deviam far quauqua ren per la cultura, per la lenga, mas sabiam pas tròp coma. I aviá d'un costat dau monde qu'èran plasents, qu'èran bons vivents, e que lur mot d'òrdre qu'èra manténer. E n'i aviá d'autres qu'èran dau grand saberut universitari, de la bossa un pauc sarrada, e quand dise de la bossa, benleu un pauc mai, eh? E nautres esitàvem entre quilhs bons vivents que volián benleu empaichar lo temps de passar e los sabents que parlavan un lengatge qu'èra pas tròp lo nòstre, e veiquí que nos arribèt, donc, en 68 e 69, un òme que podiá èsser un sabent e qu'èra un bon vivent, qu'es a dire que los qu'èran capables de comprene, lur fasiá comprene de las chausas scientificament, qu'èra un òme plan saberut en lingüistica, e ben, los que volián s'amusar, s'amusavan tanben, qu'es a dire que i aviá pus que dedoblament de personalitat per nautres. Jean Roux nos a unificat la personalitat, qu'es a dire qu'un aviá qu'un podiá au còp far dins lo seriós e s'amusar. Jean Roux dançava, a ne'n fondre, talament se donava. Jean Roux contava, Jean Roux collectava. Mas Jean Roux qu'èra tanben un cerchaire, qu'èra tanben un chantaire, qu'èra un fantasista de prumièra. L'avèm vist improvisar, per exemple, la Tosca en occitan. L'avèm vist, enfin, o auvit chantar una parodia dau ròtle de Mefistòfelès de Faust. Donc, èra quauqua ren d'impensable. E alòrs, un sabent, nòstre mèstre un pauc, e que l'apelavan Janton. Vòle dire que los grands sabents universitaris que nos fasián un pauc paur, los apelavan pas Berton, Piarron e tot quò. Donc, en tot cas, qu'èra important tà nosautis de començar aquera emission en balhar au ròste d'aqueth òme de qui a marcat aqueth país. Pense que sens eu seriam benleu pas aquí, auriam fait quauqua ren, mas auriam benleu segut un autre chamin. Hèra plan, merci. Que'm viri de cap a vos, Nicolas Dussutour, qu'èm au castèth de Bordelha, qu'ei gerit au dia de uei peu Conselh Despartamentau de Dordonha, e on cau signalar que i a audioguida en occitan sus aqueth siti, donc que podem seguir, hèr visitas d'aqueth endret en lenga occitana, e tot plen d'iniciativas, e evidentament dab lo hestau Paratge, que'm vau hèr lo parat de'n discutar, de'n devisar tot lo long d'aquera emission. L'importança entà la mairia de Bordelha de hèr ténguer, de hèr víver aquera cultura occitana. Qu'ei çò qu'ei lo posicionament de la comuna de Bordelha sus aquera question de la lenga e de la cultura? Ben, per començar, mercé d'èstre vengut a Bordelha per far aquela serada. E soi donc conselhièr municipau a la comuna de Bordelha, pita comuna de 800 personas, dins lo nòrd de la Dordonha. E dempuèi 2014, la comuna a botat en plaça lo panotatge bilingüe occitan-francés dins la rua e la plaça dau vilatge, e qu'ei la sola comuna de Dordonha a far queu trabalh. Donc, per nosautres, qu'ei important de far quauqua ren, perque ieu pense qu'ei un biais de valorizar o de rendre atractiu la comuna per lo demorant a venir e lo torista, perque i a un brave chastèu a Bordèu e qu'ei bien, entau. Jean Ganhaire, que'm viri de cap a vos, lo vòste despartament que demora totun exemplari per rapòrt a l'estacament de cap a la lenga e a la cultura occitana. Quin explicatz aquò? E ben, je pense que i aguèt un trabalh de fait a l'interior de dau departament de la Dordonha dempuèi 2004, e fuguí, e ben, nos som en tren de parlar dau grand disparegut, i aguèt un qu'aviá començat lo trabalh, qu'èra Micheu Debay, qu'èra deputat de la circonscripcion e qu'èra un occitanista tanben de la primièra ora, qu'èra, e qu'aviá començat un pauc d'atacar un pauc aquela muralha franchimanda qu'èra aquí. E finalament, quand arribí, aguèt pus nonmàs a saber de butir aquela muralha per la far un pauc se fissurar, mas pas tombar completament, mas enfin, finalament, se passèt pas mau de chausas, e vese coma plaser que Régine Anglard, qu'èra aquí totara, a bien contunhat lo trabalh qu'èra començat e que aviá un pauc paur que, un còp que siá pas aquí, que fuguèsse sabat, e que n'ei pas lo cas, e vese coma plaser que lo grand mot de paratge ei enquèra en vita dins queu país, e quò-quí que me fai chaud au còr. Marciau, ua reaccion sus aquera question politica, quin se hè que i a ua consciéncia? N'ei pas pertot parelh, qu'ac cau díder tanben. D'en premier, siatz lo benvengut en Patoisie, perque aura sèm pus en Occitanie, avant sabiam pas ente qu'èram, èram sur la tauvère française, aura sèm sur la tauvère d'Occitanie, mais nautres parlem la lenga, visiblament. Donc parlem patois, hein, tant pis, hein, parlarem pus occitan. Mais sèm dins un autre país qui s'apèla la Patoisie, e sèm plan content de vos recebre, vos, la television d'Occitanie. Ben, es un autre que nos fai plaser. Que demòri de un aute endret de Patoisie, de qu'ei lo Biarn. Ben, donc, que nos fai qu'èm cosins. E donc, en Patoisie, çò qu'i a de plan, quò ei que avèm parlat de Jean totara, Jean Roux, qui fuguèt pro important per ieu tanben, qu'es un mèstre, que aquí lo monde escrivèm a peu près tot parier, que siam dau Felibritge o de l'IEO, qu'es a dire que i a longtemps, i a de monde, ieu sei per exemple professor a Bertran de Born, e lo premier professor fuguèt lo president de Borna, hein, e li rende omatge aquí. E en Perigòrd, crese que avèm depassat tot quò-quí. E i a, diriá pas qu'es un grand movement, mas i a una consciéncia vertadièra de nòstra identitat, de nòstre país, e i a de monde que butís. Alors, daus uns còps, lo politic comprenen, daus uns còps comprenen pas, auvissen, auvissen pas. Enfin, parlem fòrt, donc, si zo fau. E qu'es vrai que la preséncia de Jean au Conselh departamentau fuguèt pro importanta, e la Regine fa un trabalh remirable, perque qu'es pas totjorn aisat de defendre la cultura. Los autres, per la rota, i a totjorn daus sòus, mas per la cultura occitana, qu'es pas totjorn evident. E finalament, dins queu departament, i arribem pauc a cha pauc. Mas qu'es vrai que crese que se passa dempuèi un bon moment quauqua ren sur nòstre territòri, e Bordelha, qu'es un pauc lo vilatge d'irreductibles. Qu'es a dire que quò fai longtemps que quò dura aquí, alors que comencèt coma los uns e los autres qu'èra lo teatre, hein. Nautres èram pitits a l'epòca. Mas se fasiá de teatre dins la hala que se bolhèt un matin aquí. Urosament, i aviá degun que fasiá de teatre dessús a aqueu moment. Mas qu'es vrai que comencèt entau, i aguèt un movement d'occitanistas fòrt, e puèi i a d'autres que tornèren prendre lo flambèu de las annadas 90, e puèi d'autres de las annadas 2000, e qu'es a dire que aquí, e aura enquèra, i a de monde que vòlen pas èstre coma los autres. Mas justament, que'n vam tornar de totas aqueras iniciativas en las annadas 90 e tot aquò, just après aquera vidèo, aqueth reportatge deu costat de Messinhac, on i avè au mes de novembre lo hestau deu film brac, ua iniciativa, enqüèra un còp, sus la cultura occitana, un reportatge signat ÒCtele. Chechei se passa un festenau de cortmetratges de mens de 1 minuta e mièg, e qu'ei la fèsta tota la nuèit, e qu'ei un brave moment partatjat ensemble, de la convivéncia, e mas quò lo fa ben, en tot cas per lo moment, e qu'ei un brave aventura. Ben, sèm venguts a un festenau aquí la prima passada, le Festival de la Vallée, e avèm rescontrat de monde, de collègas aquí de Montpelhièr que son en per aquí, e notadament Paul qu'organiza aquí lo festenal court métrage. E aquí, e del còp sèm venguts aquí, eh? Nos an convidats, nos an convidats. Contents de venir aquí. E puèi, si vei, i a de monde aquí, ben, justament Paul que nos a convidats, que charran un pauc, que cantan, avèm crosat aquí de monde un pauc de pertot aquí, la lenga passa efectivament un pauc d'aquí d'ailà dins un festenal de court métrage, es pas un endrech costumièr per, enfin, de veire la preséncia coma aquò, e puèi Laurent Labadie amb sa carriòla de Dalton e tot aquò. I a quicòm de sensible, d'agradiu. Mès vòl dire qu'es ben costumièr. Ouais. Es plan. Lo hestau deu film brac deu costat de Messinhac, ua iniciativa de mès entà la cultura occitana. E que tornam au parat d'aqueth D'ÒC Show deu costat de Bordelha, tostemps en companhia de Michèu Chadeuil, de Nicolas Dussutour, de Jean Ganhaire e de Marciau Peironi, que vam parlar adara mès de las iniciativas culturaus de qui auetz viscut vosautis. E, oh, non, qu'avem 2 oras d'emission, que va èster complicat. 5 oras d'emission, super, qu'ei ua bona causa. Bon, que'm viri prumèr de cap a tu, Nicolas, pr'amor que hès partida d'ua aventura umana, de qui ei l'associacion Pampaligòssa. Pampaligòssa, qu'ei aquò. Se'm pòdes díser un petit mot justament sus aquera aventura umana e associativa, qu'ei aquò? Ieu sei tanben president de l'associacion Pampaligòs, que a coorganizat, coma lo departament e l'agéncia culturala, i a doas annadas, lo festivau Paratge. I a 2000 personas que son vengudas per veire daus espectacles e de l'animacion a l'entorn de la cultura occitana, qu'èra un brave moment. E i a tot plen aquí d'associacions que fan quauquarren, dont l'associacion Pampaligòssa. Organizem daus concèrts a l'entorn de la musica tradicionala e actuala occitana. Avèm batejat tanben un forn dins lo vilatge, sus la plaça de la Merariá, qu'es un forn public, banau, onte la gent, l'associacion, podèm venir far dau pan, de la cosina, au fiòc de boès. E fasèm tanben, per saber, dau merchat de productors dau país, l'estiu, lo dimècres, e qu'es un moment per far descubrir la gastronomia dau Perigòrd. Veiquí. Jean Ganhaire, que vos inspira justament aqueras aventuras culturaus e umanas a l'entorn de la cultura occitana? Quin espiar e portatz sus tot aquò? E ben, ieu pòrte una espiada grand dubèrta, e perque efectivament ai vu començar i a quauque temps, quauqua annada, mercé a Marciau, mercé a Nicolas, ai vu espelir quauquarren qu'aviá pas previst dau tot. Perque, bon, ieu aviá trabalhat dins mon pitit coin, bon, èra medecin, aviá pas tròp lo temps de far, mas enfin, ai trabalhat sur la lenga, ai aprés la lenga, ai començat d'escriure e tot quò, e ai rencontrat quilhs jòunes que trainavan 'quí de çai de lai, que pas tròp, bon, que trulavan, oui, coma on ditz aquí, que èran pas talament, bon, a l'escota, ieu pensava pas. E puei, los veguí un jorn se préner d'amor per quela lenga, per quela cultura, e coma foguèsse au còr un còp de mai, e donc sei plan urós de veire que pauc a pauc tota quela cultura occitana a trobat sa plaça a Bordelha, e mai de quò, dins mon vilatge. E, bon, quò me fai un plaser terrible de veire que tot quò-quí ne fuguèt pas fait per ren, e que nos avèm enquèra de l'esperança davant nautres, e d'autres projèctes, segur. Marciau, ua reaccion, totara qu'ès arribat entà preparar l'emission, dab un casernet, dab tot aquò. L'aventura umana, qu'ei deguens aqueth casernet? L'aventure humaine, qu'es vrai que 91, ouais, déjà. Non, mais bote de la crème, que se vei pas tròp. En 91, qu'es vrai que trulavan dins lo vilatge, ne fasiam pas aussi, per tot dire. En Perigòrd, en 91, e i aviá quitament pas de concèrt, i aviá ren, eh. E nos sèm dit, perqué pas far quauqua ren? Un festenau, degun en fasiá. De concèrt, ah, de concèrt, perqué pas? E tot quò-quí, ben, alors, faliá trobar le, ah, i a lo Polo que s'excita, faliá trobar quauqua ren de far. E donc, nos sèm dit, perqué pas en occitan? Alors, tot lo monde se botèt de rire, e nos dire, bon, i aurà pas grand monde per venir, bon, i aurà pas de chantaires, i aurà ren. A l'epòca, Rodés aviá nonmàs un an. Donc, qu'es vrai que degun fasiá, e nos sèm dit, non, nautres farem lo Usèst du Nòrd. Perque la referéncia qu'èra Usèst, manque que ieu èra pas Lubat e que mos amics èran pas Nogaròu o d'autres per venir chantar a gratis. E donc nos sèm batuts, sens paur, avèm fach sens argent, lo Folorgau pendent d'annadas. Alors los autres, lo Menason an frosat de dire, lor premier concèrt qu'èra aquí, lo quite maire de Bordelh, qu'es pas aquí de ser, que podiá pas venir, frosèt de l'associacion. E puèi avèm tot fach aquí, a l'energia, tota l'energia, e avèm provat qu'èra possible, una sòrta d'avant-garda. E pauc a cha pauc, avèm vist que a l'entorn, que començava de bolegar, e que sei aura un vielh, tanben, ieu dise un pauc coma los ans que nos a depassat, perque vesèm qu'i a de concèrts, ben, a la Coquilha, un pauc pertot, sur tot lo departament, se passan de chausas, e puèi los autres, los mai jòunes, an tornat prendre lo flambèu, e qu'es genial, que çò que se passa. I a dau balèti a l'epòca, un bal, i aviá pas grand monde per dançar, aura un bal en Perigòrd, i a 200 personas. Michèu, que vos inspira, justament, de véder un tipe de qui hè lo DJ, de véder tota aquera joenessa de qui hè causas tanben? Per dire la vertat, lo vese pas gaire. Ieu me sente presentament l'òme qu'ei a la retirada, qu'ei botat a la retirada, bon. Ei pièg çò que, ei pièg quò d'un pauc de long, per çò que, bon, l'informacion m'arriba pas totjorn, e que de tot biais, ieu sei totjorn lo pessimista de servici. Avec un cau un, eh, tostemps. Non. Qu'ei a dire que ai tendéncia a pensar, qu'ei l'atge belèu, que los crestians qu'avián lo mai la fe èran los que presicavan dins la catacomba. E i a de còps que regrète un pauc lo temps onte nosautres tanben presicàvem dins la catacomba, per çò que aquí la fe se podiá belèu mai afortir. Alòrs, sei interessat per tot çò que se passa, sovent qu'ei pas dins mon gost personau, mas enfin, quò m'interessa, mas lo costat pessimista, se fai tot plen de chausas, mas lo costat pessimista qu'ei que vese totjorn la lenga disparéisser tot parier. Brave monde, que nos arretrobam just après entà parlar justament, pr'amor que parlam de vosau, enfin, de vosautis, de las vòstas, deu vòste espiar, que parlaram deu territòri e de las populacions, quin espiar e pòrtan sus tot aquò. Mès adara, drin de musica entà contunhar aquera emission. Oh, que n'i a un qu'ei caud coma ua padena, Diu vivant. Bon, Lo Clapat, que vam escotar Lo Clapat. Brave monde, siatz los planvenguts e que podem aplaudir aqueth monde, Diu vivant, sòt. Adiu, brave monde! Adiu, brave monde! Quelle ambiance! Podètz sautar sur la chaudière, eh? Per se reschaufar. Nòstra pola blancha n'aviá un ben, lo renard la li voliá prene, far ne tufle. Nòstra pola blancha n'aviá un ben, lo renard la li voliá prene, far ne tufle. Quand Carineta s'arisarieta, sarèt a Nadau per lo carnaval. Quand Carineta s'arisarieta, sarèt a Nadau per lo carnaval. Nòstra pola blancha n'aviá nòu coas, lo renard la li voliá prene, far ne copa. Nòstra pola blancha n'aviá nòu coas, lo renard la li voliá prene, far ne copa. Quand Carineta s'arisarieta, sarèt a Nadau per lo carnaval. Quand Carineta s'arisarieta, sarèt a Nadau per lo carnaval. E nòstra pola blancha n'aviá nòu coas, lo renard la li voliá prene, far ne copa. Nòstra pola blancha n'aviá nòu coas, lo renard la li voliá prene, far ne copa. Quand Carineta s'arisarieta, sarèt a Nadau per lo carnaval. Quelle ambiance! S'arisarieta, sarèt a Nadau per lo carnaval. E nòstra pola blancha n'aviá nòu lats, lo renard la li voliá per possar mièg volar. Nòstra pola blancha n'aviá nòu lats, lo renard la li voliá per possar mièg volar. Cancarineto, zari zarieto, s'arretanata per lo carnaval. Cancarineto, zari zarieto, s'arretanata per lo carnaval. E nòstra pola blancha n'aviá nonqua, lo renard la li voliá per ne far ne copar. Nòstra pola blancha n'aviá nonqua, lo renard la li voliá per ne far ne copar. Cancarineto, zari zarieto, s'arretanata per lo carnaval. Cancarineto, zari zarieto, s'arretanata per lo carnaval. Paubre metadiero, que sètz un garçon, correm vòstra filha, se fotem de vos. Mas que la cura, que la curem pas, ma petita sens la virarem pas. Paubre metadiero, que sètz un garçon, correm vòstra filha, se fotem de vos. Mas que la cura, que la curem pas, ma petita sens la virarem pas. Paubre meta, paubre meta, paubre metadiero, paubre meta, paubre meta, paubre meta, paubre meta, paubre meta, paubre metadiero, paubre meta, paubre meta, paubre meta, paubre meta, paubre meta, paubre metadiero, paubre meta, paubre meta, paubre meta, paubre meta, paubre meta, paubre metadiero, paubre meta, paubre meta, paubre meta, paubre metadiero, que sètz un garçon, correm vòstra filha, se fotem de vos. Mas que la cura, que la curem pas, ma petita sens la virarem pas. Paubre metadiero, ma petita sens virarem pas. Ma petita sens, ma petita sens virarem pas. Ma petita sens, ma petita sens virarem pas. Ma petita sens, ma petita sens virarem pas. E paubre metadiero, que sètz un garçon, correm vòstra filha, se fotem de vos. Mas que la cura, que la curem pas, ma petita sens la virarem pas. E paubre metadiero, que sètz un garçon, correm vòstra filha, se fotem de vos. Mas que la cura, que la curem pas, ma petita sens la virarem pas. Paubre, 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 paubre metadiero, paubre, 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 paubre meta, paubre, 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 paubre metadiero, paubre, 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 paubre metadiero, paubre, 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 paubre meta, paubre, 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 paubre metadiero, paubre metadiero, paubre pa. Mercé. Que va la colha? Bon, qu'ètz en forma? Bon, un petit mot sus aquera canta, totun. Sus qué? Sus aquera cançon. Ah, qu'ei una chançon dau repertòri lemosin. E qu'ei una schottish, qu'ei una suita de schottish, coma dison? Coma? Qué? Pus fòrt! Ah, qu'ei formidable. Qu'ei terrible, que. Bon, que vos vam arretrobar just après dab ua auta canta. Quin s'apèra aquera canta? Doman lo 1er mai. Bon, e ben, a totara, brave monde, que podem aplaudir enqüèra un còp Lo Clapat. Allez, que perseguim a tot pip-pap aquera emission, que i a tot plen d'invitats, òmes, que va caler accelerar, que te'n prègui, que perseguim dab la question de las personas de qui viuen sus aqueth territòri e d'aqueth estacament dab la cultura e lo territòri. Qu'èri l'aute dia a la hèsta de Nadau, de qui's debanè au mes d'octobre, que soi estat espantat, vertadèrament, de véder que tots, enfin, tots, sai pas, deu monde de qui auè e totas las generacions, quin espiar e pòrtan las populacions sus aquera lenga e cultura, segon vosautis, Jean Ganhaire? Oui, per dire que, coma dire, que lo monde d'aquí son, nos avèm sovent vut simpatizants de la lenga, qu'ei a dire que son tot a fait d'acòrd per l'ensenhament de la lenga, per auvir la lenga parlada, per la veire mercada sur lo mur e tot aquò. Mas qu'ei vrai que n'i a tot plen que ara ne parlan pus que la lenga aquí, eh? E nos avèm fait i a quauque temps, la region Aquitània, l'anciana Aquitània, aviá fait un sondatge per veire qui parlava enquèra la lenga, e n'avèm vut que en Dordonha i aviá enquèra mai de 10% de la persona que parlavan enquèra la lenga, e qu'èran subretot d'ailleurs dins lo nòrd dau departament e en Sarladés aquí. E donc, veiquí, nos som confrontats a aquela erosion de la lenga, forçadament. en que los vielhs se'n van e que los joines son pas tots quí prèstes a tornar préner la lenga, mas i a los ensenhaires que son quí, n'i a pas mau. I a los talhièrs de lenga que son nombrós en Dordonha, i a mai de 30, quò fai mai de 30, de 400 personas que aprenen la lenga, qui donc qu'ei, bon, qu'ei pas terrible, mas enfin, qu'ei mielhs que res, eh. Nicolas Dussutour, aquera erosion de la lenga, au nivèu associatiu, au nivèu de las populacions, que sentitz, o au contrari, que sentitz totun ua implicacion, un interès de las populacions ad aqueras iniciativas estacadas a la lenga? Ben, ieu pense tanben que la lenga es presque mòrta, qu'es la lenga de mon grand-pair, de ma granda-mair. Aura qu'es autra chausa, qu'es un biais de viure, qu'es de aculhir la gent, qu'es la valor dau paratge, tanben, tanben. Mas après, i a tot plen d'associacions a Bordelha e alhors, en Dordonha, que fan de las chausas a l'entorn de la musica, dau teatre, de la dança, mas la lenga qu'es pas aisat, aura. E ieu sei pas bilingue aisament, qu'es pas aisat per ieu. Michèu, lo pessimista de servici. Òm. Bon, aquera lenga, aqueras iniciativas estacadas a la lenga, e pòt perméter d'arrebastir quauquarren o pas? Non, sabe pas tròp çò que quò pòt far, mas enfin, bon, qu'ei entau. I a doas chausas. Prumierament, la transmission que se fai pas mai, nonmàs d'un biais volontarista. Ieu sei plan urós de parlar occitan emb mos enfants, e mai petits enfants, qu'ei a dire que non parlem pas francés, manca si volem lo far, eh, sabem, eh. Mas qu'ei una transmission volontarista, la transmission espontanèa se fai pas gaire. Per contra, quand quauqu'un me convida per presentar mon libre dins una jornada dau libre, çò qu'arriba pas sovent, mas enfin, i a dau monde que passen, que pien lo libre e que disen qu'ei formidable que quò existe. Qu'ei a dire que serián favorables, mas qu'ei pas per quò que lo van 'chaptar e qu'ei pas per quò que van ensenhar la lenga a lurs petits enfants. Qu'ei a dire que son favorables, mas manca l'agulhada que per lo butir au tió. Marciau, lo mot de la fin, que manca, que pòdes prénguer dus micròs, se vòs. Ai tot plen de chausas a dire. Aquera agulhada. Ah ben, aquera agulhada. Alors, mon costat chadien me diriá que la lenga es fotuda. Mas totas las lengas son fotudas, lo francés tanben, eh? Perque lo jorn ont l'occitan se parlarà pus, quò farà un pauc coma Danton e Robespierre. Qu'es a dire que lo jorn ont l'occitan existerà pus, lo francés serà mòrt. Ne'n sei segur, perque lo francés se bastiguèt finalament, o se bastiguèt, es un autre puslèu, dessús o en fàcia, confrontat a la cultura occitana, e zo disem plan nautres, sei professor au licèu Bertran de Born, de quauqu'un de Sagne e de Jarry, o de Garric, o de Tauzin, avèm raiat sur tota l'Euròpa. Avèm fach l'educacion sentimentala dau monde, d'aquí, dau Perigòrd. Ah, sei desolat, qu'es pas de Bigòrra, e qu'es pas tanpauc de Lengadòc, pardon, d'Occitània. Mas d'aquí, dau Perigòrd, Bertran de Born, Arnaud Daniel, Giraud de Bornelh, mon filh es au collège Alienòr d'Aquitània, i a pas beaucoup de departaments entau. Alors, mon costat chadien me diriá qu'es fotut. Puis mon costat gagnairien, qu'es mon maître, tu pourrais, enfin ma maîtresse sur l'écriture des gens, me diriá, ben, oh, qu'es fotut, qu'es surtot per quò qu'es pas fotut. Qu'es a dire que en Perigòrd, sem champions d'Aquitània, novèla o anciana, ne sabe ren, mas de nombre d'escolans en licèu que fan de l'occitan. A chaque còp que drubissem una classa en quauque part, e ben, i a de monde. A l'escòla bilingue de Brantòme, quò frusa, au collège, quò frusa, pertot, avèm tot plen d'ambicion de queu costat, e quò fonciona. E ieu diriá mielhs que fau, ieu, e l'astre, alors sabi pas si a Tolosa qu'es possible au centre-ville, mas per contra, a Periguers au centre-ville, fau de rencontres parents-professors en occitan. Qu'es a dire qu'i a de parents qui arriban e qui me parlan pas en francés e fasèm tot en occitan. E quò-quí qu'es remirable, alors que me dona un pauc d'espèr. Jean Ganhaire, lo mot de la fin, pr'amor que... Oui, voliá dire simplament que un de mos trabalhs au sen dau Conselh Generau fuguèt de montar de la dròlla d'ensenhament dins lo sistèma public, d'una part, e quò fuguèt a Brantòme, per exemple, e aquí i a los ensenhaires de Brantòme que son aquí, enfin, i a Josiane Salé, i a Gilbert Bourgeois, enfin, i a tot queu monde qui an portat aquel ensenhament e qui van lo portar jusca au collègi e au licèu, hein, Alban Garròs aquí, benleu ne parlarem dins un petit moment. E puei i a tanben la Calandreta que fau pas oblidar, perque qu'ei tanben un vivier de petit monde que parlen la lenga, e a Periguers i a, entre Periguers e Brageirac, i a mai d'una seissantena de goiats que parlen la lenga. Veiquí çò que voliá dire en mai de quò. Brave monde, qu'ei e que serà tostemps un plaser, qu'èra un plaser de vos escotar, qu'aurem podut passar la neit entà devisar tots cinc. E ben, òme, monde qu'espèran darrèr, que cau balhar la paraula a tot lo monde. Mercés plan, en tot cas, d'èster arribats e que podem aplaudir, n'èm pas a la missa, eh? Mercés plan, en tot cas. E adara drin de cinèma dab un filme remirable qu'estó premiat deu costat de Messinhac, Pel fons, qu'ei un filme signat de Monique Burg. E Monique, de qui ei aquiu, donc que parlaram, que vos perpausi d'espiar aqueth filme entre cultura e tradicion familiau, non sèi qué díser. Monique que'n parlarà mès plan que jo, aquiu, lo filme Pel fons, e que s'arretròba just après. Lo monde me venon veire en lor topin, en lor topin, onte an fach bulir de las consèrvas, e lo papà que se breson en bulir, las an emmalhotadas dau petasson, e quand l'an tira lo bocal e lo petasson, demòra un dessenh al fons del topin, me demandon çò que ditz lo dessenh. Ben, jo. D'un costat un òme, l'uèlh barrat, d'un autre costat una bèstia, benlèu doas bèstias, o ben un arbre, sai pas. Lo monde ne'n fan çò que ne'n vòlen. E o fau nonmàs visar al fons del topin. Vesètz? Qu'ei lo estilo en ama, non, francament, quin amatur. Bon, bref, que vam arretrobar Samira, qu'ei deguens lo public e qu'es, que cresi, en companhia de la realizatrice d'aqueth film, Monique Burg. De qui podem aplaudir, evidentament. Eh oui, Guilux! A vos, Cognac G. E donc, soi en bona companhia amb Monique Burg, donc, que a realizat aquel filme Brac, e anem li pausar una question d'en primièr. Adissiatz. Adissiatz. Perqué l'enveja de realizar aquel film sus una topina? Ah, i a pas d'enveja, qu'ei nonmàs l'ocasion. Èri en tren de destrénher la bòria familiala que anaviam vendre, e aviái fach la darrièra consèrva de codonh qu'aviái fach còser dins aquel topin, e quand tirèri lo bocal, vegèri que lo petasson avián fach un dessenh al fons e quò me plaguèt, endonc prenguèri una fotò en mon telefòne portable. E tot d'un còp pensèri, mès i a un festenal de cinèma lèu a Mensinhac, se fasiái un filme. E cossí passèri de la fotò a filmar, e filmèri aquò. Ò, e donc podèm ressentir d'emocion. Quora Silvan disiá qu'èra un filme entre cultura e tradicion, pensi qu'aviá rason, e podèm veire dins aquel fons d'aquela topina d'imatges. Que vesètz vosautres dins aquel, que vesètz dins aquel fons de topina? Ò, coma disiái quand filmèri, vesiái coma una figura umana o d'ausèl, belèu, e belèu una bèstia, mas ai jogat lo jòc de qualqu'un que podriá legir dins l'utopia coma l'an legit dins lo marc de cafè. Perqué pas? E ben, mercé plan. Mercé plan, Monica, mercé plan, Samira. Samira, que t'arretrobam tot ara e que podètz aplaudir, evidentament. E n'esperatz pas la mia. A tot ara, brave monde. Que contunham aquera emission, aqueth D'ÒC Show deu costat de Bordelha, e que pas de Bordèu, eh, òp, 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 pr'amor, non, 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 atencion, qu'èm plan a Bordelha, e qu'èm plan a Bordelha, que vertadèrament. Tres invitats nauèths entà contunhar aquera emission, que soi en companhia de François Lagorce, qu'es sòci d'ua estructura de qui s'apèra Occitània Creativa. Que va? Qu'es en forma? Ouais, qu'èi dit ua coneria o qué? De qué? Qu'èi dit ua coneria, non? Non, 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 pas de problèma. Ah bon, super, que m'as espiat, que m'as hèit paur. A costat de tu, quauqu'un de qui èra l'aute dia justament a Bordèu, qu'es professor au collègi de Brantòme. Es aquò, ouais. Bon, non, bon, que va, que va. Bon, peu moment qu'ei tot just. E a costat de Alban Garros. Excusez-moi, Alban Garros, s'il vous plaît. E a costat de vos, Jean-Yves Agar, de qui podem presentar com un sociològ, que vos conven? E antropològ. E antropològ, que l'auí mercat aquiu, que la pròva, e tanben cargat de mission a Novelum, qu'ei aquò, de qui ei l'IEO 24. Qu'es vrai, mai que voudriam parlar de la socializacion de la lenga, mai fau parlar de la socializacion de l'òme. Ah, oui, bon ser. Ah. Quina chança, ah, de potons, aquò que hè plan, non, jo que'm va, eh? Eh? Hèra plan. Super. Bon. Ah, bah, jo, hèra plan. Que vam començar dab François Lagorce, qu'avem parlat d'aquera estructura Occitània Creativa, e que pensi qu'entà lançar lo desbat qu'ei plan, se pòdes presentar aquera estructura de qui ei deguens l'innovacion. Innovacion. Oh, totun, totun. En quauques mots, çò qu'ei. Ben, a la debuta, qu'ei una idèia. Qu'ei l'idèia que l'occitan qu'ei quauquarren, qu'ei un patrimòni, qu'ei quauquarren que fau sauvar, qu'ei vrai. Mas qu'ei l'idèia de lo regardar, de lo visar tanben coma una ressorsa, una ressorsa que lo territòri, on en parla dau territòri, podèm mobilizar per se desvelopar, se desvelopar d'un biais economic, belèu, sai pas, economic, e mai tanben social, veiquí, per se desvelopar socialament, per se desvelopar belèu autrament, veiquí, qu'ei quò-quí l'idèia de la debuta. Que vam espiar un reportatge sus aquera estructura. Jean-Yves Agar, que vos inspira aquera idèia d'entreprene au nivèu economic, pr'amor qu'ei ua realitat tanben, d'entreprene a l'entorn de la lenga occitana? Crese qu'ei una brèva idèia, e qu'ei vertadièrament important, perque sei cercaire o cercador, ne sai pas coma fau dire, d'un ranvèrs que parla de l'industria creativa. L'industria creativa son l'industria que inclaurem dins lo, qui inclaure un partidor de creacion de la, vai arribar, vai arribar, de la produccion de valor. E la decision de crear que novèla entrepresa es vertadièrament important. Perqué? Dins lo centre de rechercha, nos disèm que faudrait, va tocar un petit par lo papier, si, tiò, ben, oh, ben, que hètz coma a casa. Dins lo centre, nos trabalham sus coma podriam far per ameliorar lo desvolopament del territòri E nòstre principau argument es que la cultura e la lenga son de ressorsas que son completament defrosadas, gaspilhadas per tots los actors dau territòri, especialament los actors economics. E tanben, de temps en temps, daus actors institucionaus. E nos considerem que, que actors considerem que l'economia e la cultura ne podrián pas se assemblar. E nos, nos afirmam que la cultura e la lenga son dau mens puissants, ne sabe pas si prononço ben, puissants, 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 per diferenciar positivament lo territòri e la cultura permet de contribuir a l'atractivitat dau territòri. Que'm viri de cap a tu, Alban, pr'amor qu'ès dab la joenessa, qu'ès professor deu costat de Brantòme. La question de qui't voi pausar, justament, aquera idèia d'entreprene, de hèr causas dab la lenga, qu'ei quauquarren de qui ei plan sentit de la part deus collegians, que podem tribalhar dab la lenga, que i a causas creativas, que i a iniciativas professionaus a portar. Tu qu'as aqueth sentit que los joens que son conscients d'aquò o pas? Alors, sai pas completament si son conscients, mais, enfin, pensi, ouais, pense que, oh, ben, veni d'arribar de queu país, ben, sei de sus Gironda, e sei completament espantat de veire, ben, tota l'activitat e la richessa, e mercé a tot lo platèu davant, tot simplament. E donc, pense que quand los escolans veden de monde, de musicians, d'artistes e tot aquò que venen dins la classa, ben, pense, ouais, que ne'n son conscients, oh, de segur. Amics, que vam espiar lo reportatge d'ÒC Tele, ben, a l'entorn de la structura de tu, François, Occitània Creativa, e qu'on s'arretròba just après entà parlar economia e territòri. Occitània Creativa, qu'ei, aura qu'ei una associacion que comença a aver una pita annada d'existéncia e qu'a lo projet de venir una entrepresa, qu'a lo projet de venir una cooperativa. Veiquí, alors, belèu una SCOP, en tot cas, una cooperativa, veiquí. Alors, per lo moment, nos sèm installats a Perigòrd, e nos trabalham sus lo territòri de Dordonha, de Perigòrd, mas i a absoludament pas de frontièra a nòstre trabalh. Nos podèm trabalhar en defòra de Dordonha, en defòra d'Aquitània, en defòra d'Occitània, en defòra de França. Alors, l'activitat principala qu'ei un trabalh sus l'identitat, l'identitat dau territòri, l'identitat d'una entrepresa, d'un malhum professionau. La question que pausam qu'ei, quò qu'ei que caracteriza lo mai fortament vòstra activitat, vòstra entrepresa, vòstre trabalh, veiquí. E nòstre trabalh qu'ei d'èstre en mesura de montrar çò que caracteriza lo mai fortament, ben, lo monde que nos demanda de trabalhar per ilhs. Ai pas ja de legir, quasi. Avèm dos formats de film, dau pitit film per l'internet, mai de 1 minuta, 3 minutas. E après dau mai grand film, jusqu'a quasiment 1 ora de melhor qualitat, que son mai dau film per lo cinèma o per la projeccion e non pas per l'internet. Nos prenem a la debut, exactament, dau sujet que nos tractem, donc, perque la debut de l'istòria, çaque còp, ei de far una pita estudi d'una persona o d'una entrepresa o d'una comunautat de comunas, per exemple. E ieu, mon trabalh, qu'ei d'anar jusqu'au film chabat, a la fin, donc de prene l'imatge e d'en far tota la partida de produccion darrèr quel engin aquí darrèr. Ben, c'est pas mal le niveau de maîtrise. Una premièra mena de trabalh, qu'ei un trabalh d'estudi, qu'ei a dire de trobar sus lo territòri, o ben tot dins l'entrepresa, çò que la caracteriza, e puèi i a un segond temps de trabalh qu'ei de poder botar çò qu'avèm trobat en projet, qu'ei a dire coma, per exemple, sus un territòri, coma, per exemple, l'ofici de torisme, l'EHPAD e lo centre sociau, podèm amassa, ensemble, mobilizar lor identitat e ne'n far quauquarren de dinamic, per començar, e puèi tanben de collaboratiu, coma aquò que vam poder trabalhar ensemble per crear o ben aumentar la dinamica sus lo territòri. Ben, l'annada que ven, avèm, donc, coma te disiá tot aura, avèm mai que lo sujet occitan a tractar, per exemple, n'i a una boita de comunicacion que nos avèm interpellat per far un film sur un cabinet comptable que trabalha coma dau monde païsan, agricultor, e donc i aurà belèu de la imatge aeriana, e qu'ei totjorn de trabalhar sur l'identitat pròpra de queu monde, mème si que siguesse un cabinet comptable, qu'ei totjorn lo mème biais de trabalhar per nos. 109. Qu'es vrai que avèm agut la chança d'èstre acompanhats per lo DLA, qu'es lo diagnostic locau d'acompanhament. Alors, dobla chança, perque nos fuguèrem acompanhats per lo Bernat Giacomo de l'agéncia Sirventés, e quò-quí que nos a permés de ganhar, belèu, un an dins la concepcion dau projècte, qu'es a dire de trobar lo modèl economic, qu'es a dire de trobar la estrategia, quò qu'es que nos vam perpausar coma servici, e puèi coma anem lo vendre, que veiquí, per dire dau gros mot. Lo reportatge de sus Occitània Creativa, de qui amuisha lo ligam entre economia e territòri. Qu'avem exemples, Jean-Yves Agard, suu territòri francés, d'aquera nocion justament d'economia de territòri, un exemple dab la Bretanha, dab lo País Basco, e pensatz, vos, qu'aquò, tot aquò, de mesclar economia e territòri, qu'ei utopia o pas? Qu'ei pas una utopia. Vesètz, quand sètz en Bretanha, tot vos raconta qu'en Bretanha, la estetica, la color, lo signe, lo simbòl, lo drapèu, l'arquitectura, la sonorizacion, es çò que lo visitor cèrca. E que n'i a dos critèris principaus, que son l'identitat e l'autenticitat. E l'exemple de francés es perfèit per dire, per exemple, si un territòri ne se sona, ne se noma pas, queu territòri n'exista pas. La consequéncia, i fau que lo Perigòrd se sone coma la lenga occitana. E entau, lo torista serà mai atirat per descobrir lo servici, lo produch, en creant çò que nos apelavam una experiéncia positiva. François, fin finau, çò que cercatz a hèr qu'ei de cultivar la vòsta diversitat, fin finau, deguens aqueth tribalh, que demorar, tribalhar dab las vòstas diferenças e hicar en valor çò qui hè lo país e lo territòri, fin finau. Qu'ei aquò l'enjòc d'Occitània Creativa. Ouais, podèm lo resumar, podèm lo resumar entau. Sei d'acòrd coma quò-quí. I a una autra idèia, tanben, aquí, dins queu trabalh, qu'ei que pense que nos sèm dins un monde, enfin, pense, sabèm que sèm dins un monde que change, sèm dins una societat que se deu tornar inventar, que se deu tornar organizar. E la question qu'avèm enveja de pausar a travèrs queu projècte, qu'ei quò que l'occitan, per exemple, pòt aportar quauquarren, quò que l'occitan podriá aportar a aquela mutacion sociala. Pense que qu'ei quò-quí que nos fai far quò-quí, enfin. Alban, que'm viri de cap a tu, qu'avem vist que Occitània Creativa tanben que hè tot un tribalh de cap a las nauèras tecnologias. Au dia de uei, dab los tues eslhèves, e pensas que justament aqueth virolet de partir de cap ad aqueras nauèras tecnologias, qu'ei adara quauquarren de vitau entà la nosta cultura? Ben, ò, ben, fau un pauc de publicitat per ÒCtv e per la jornada qu'i aviá i a a peu près un mes o dos, ont los escolans an podut encontrar, ben, actors, ben, Laurent Labadie e tanben, ben, monde d'ÒCtv. E quand son sortits d'aquò, qu'an dit: «Ah, on peut travailler en occitan, avec», e aquò, de véser, ben, de parlar de, je sais pas, de camèra, de tot, de causas que ne coneissiá pas, mais au joens, aquò lor a parlat. E donc, ai dit, mais i a des oportunitats de trabalhar emb la novèla tecnologia e en occitan. E dit, ouais, i a vòstra plaça, pòt èsser aquí. Aquí un exemple vertadèr entà poder ganhar la sua vita dens la lenga, fin finau. Mais ò. I a pas un risque, justament, que parlam de territòri, dab las nauèras tecnologias, de's destacar, d'èster mès luenh deu territòri e fin finau deu vesin, deus vesins, deu tipe de la pòsta o deu non sèi on? Ben, sei pas segur d'aquò, pense pas que, ben, tots los exemples qu'avèm vist dempuèi la debuta de l'emission, i a un vertadèr atacament au territòri e non, donc pense que fau saber d'onte sèm per viure e per poder aculhir lo monde e èstre un òme sencer. Donc, non, non, n'ai pas tròp paur de quò, jo. Francés, ua reaccion sus çò que ven de díser Alban. Lo risque, fin finau, n'ei pas de hèr víver sonque la cultura occitana sus la tele, sus internet, sus las nauèras tecnologias. I a pas un risque au dia de uei sus aquò? Çò que me sembla, segur, qu'ei, que me sembla complicat de far la vita, la societat de doman sens la novèla tecnologia e sens tanben la practica collaborativa, que son pas nonmàs tecnologica, que son de la practica sociala. E ben, encara una question finala, qu'ei totjorn de la question, ont ei l'occitan que dedins, e ont ei quò que podriá èstre? Jean-Yves Agard, lo mot de la fin sus aquera question d'iniciativas occitanas e nauèras tecnologias e tot aquò. Ah, sabe pas si mercé, mercé, qu'ei brèu, aquò que sabe pas si pòt respondre categoricament a sa question, mas una iniciativa locala que avèm creat, qu'ei quò que podriá lo far veire. Qu'ei çò qu'ei aquera iniciativa entà clavar? Quela iniciativa es qu'ei una novèla associacion que s'apèla lo Fons Bernat Maurel. Bernat Maurel èra un sòci de Novelum que es maurit i a 3 ans e a fach un don dau sòu, mas queu sòu devián servir a produsir de la document pedagogic per ensenhament de l'occitan, e que podriá èstre de document plan modèrne, çò que parlam. E quela associacion es charjaa de propausar dau projècte e un regent podriá propausar de crear ensenhament per lo Rentelo, per exemple, e lo fons, qu'ei pas lo fons de l'aiga, qu'ei lo fons dei fons, qu'ei dau sòu, e queu sòu servirem a financiar un part de lo còst. Lhèu iniciativas nauèras e ligams que seràn au parat d'aquera emission. Mercés plan, brave monde, que torni a hèr lo poton. Poton, poton. Allez, avec tres. Allez. Allez. E qu'encadenam dab lo Clapat, mercés plan, brave monde. Oh! Tiò, ben que coneishi ja. Que vam escotar lo Clapat e après, qu'es lo plan vengut suu platèu. Dab grand plaser. A totara. A dit, tu! Quò vai! Doman, doman lo premier de mai, doman lo premier de mai. Qu'ei per Philippe Christophe. Doman lo premier de mai, doman lo premier de mai. Mi ronfla, mi ronlirà santa, santa joinessa. Mi ronfla, mi ronlirà santa, santa joinessa. Sus l'eclusa dau molin, l'eglantier ven de flurir. Sus l'eclusa dau molin, l'eglantier ven de flurir. Mi ronfla, mi ronlirà dins l'aiga se miralha. Mi ronfla, mi ronlirà dins l'aiga se miralha. Escota lo rei Pelé, coma fa petar lo vent. Escota lo rei Pelé, coma fa petar lo vent. Mi ronfla, mi ronlirà, qu'es son bonur que chanta. Mi ronfla, mi ronlirà, qu'es son bonur que chanta. A la poncha deu matin, lo muguet serà surtit. A la poncha deu matin, lo muguet serà surtit. Mi ronfla, mi ronlirà en perla de rosada. Mi ronfla, mi ronlirà en perla de rosada. Doman lo premier de mai, doman lo premier de mai, doman lo premier de mai. Mi ronfla, mi ronlirà santa, santa joinessa. Mi ronfla, mi ronlirà santa, santa joinessa. A la poncha deu matin, lo muguet serà surtit. A la poncha deu matin, lo muguet serà surtit. Mi ronfla, mi ronlirà en perla de rosada. Mi ronfla, mi ronlirà en perla de rosada. Escota lo rei Pelé, coma fa petar lo vent. Escota lo rei Pelé, coma fa petar lo vent. Mi ronfla, mi ronlirà santa, santa joinessa. Mi ronfla, mi ronlirà santa, santa joinessa. A la poncha deu matin, lo muguet serà surtit. A la poncha deu matin, lo muguet serà surtit. Mi ronfla, mi ronlirà en perla de rosada. Mi ronfla, mi ronlirà en perla de rosada. Doman lo premier de mai, doman lo premier de mai, doman lo premier de mai, doman lo premier de mai. Mi ronfla, mi ronlirà en perla de rosada. En perla de rosada. Mi ronfla, mi ronlirà en perla de rosada. Doman lo premier de mai, doman lo premier de mai, doman lo premier de mai, doman lo premier de mai. Mi ronfla, mi ronlirà en perla de rosada. En perla de rosada. Mi ronlirà en perla de rosada. Lo Clapat! Mercés per la dançaira. Allez, enqüèra, enqüèra, enqüèra! A totara! Mercés plan, brave monde! Ah, que hè ben, qu'ei lançada aquera soirada dab los musicians, tot aquò, que hè ben, que vam perseguir aquera emission consacrada a las iniciativas en tèrra de Dordonha. Que saludi Olivier Pijassou qui m'a dit, bon, l'a pas dit en gascon, evidentament, que m'a dit: Bordelha qu'ei en Perigòrd, eh. Donc, qu'ei vertat o pas? Bon, hèra plan. N'es pas qui, Olivier Pijassou? E Malaudou. Eh ben, ò, qu'ac sabem. Eh, bah. Eh ben, qu'ac cau hèr, aquò. Que prenetz lo micro, brave monde. Qu'èm en companhia de Chantal Delpech. Alors, qu'ei aquò? Que prenetz lo micro, senon que... E que vos ocupatz, enfin, que participatz a un cafè, qu'ei aquò? Li participe en l'Olivier, ò. E ò. I anèm un còp per mes. Tiò. Lo cafè existís dempuèi 2010, 2011. Nos tornem trobar aquí un còp per mes. Arribem a l'entorn de 6 oras e mièja e parlem, e fasèm, nos rencontrem. Es a dire que es un luòc agradiu a La Guilha, qu'èra un vilatge qu'èra un pauc abandonat. Quin s'apèra aqueth vilatge? La Guilha. Voilà, que cau, La Guilha. La Guilha de Cercle. E quò fai que aquel cafè, i a agut una iniciativa locala, una associacion que s'apèla Les Idées Fusent, e que se prenguèt en man e creèt aquel cafè. Qu'ei mai qu'un cafè, qu'ei mai que mai d'iniciativas, de rencontres, de biais de viure, e l'occitan a sa part aquí. Aquí. E Serge Faugère, qu'es a costat, n'èi pas presentat, ah, mes qu'as un micro, que cercavi lo micro. N'èi pas presentat los autes invitats, que vam tornar a parlar de tot aquò, evidentament. Davant jo, qu'ei Serge Faugère. Alors, Serge, qu'es un comedian dab Conta'm, Pixelòt, Pixelòc, perdon, que participas a l'aventura de Conta'm, evidentament, e qu'es membre de l'Aperotrat de Bordelha. Enqüèra ua istòria de cafè e d'apèro, sai pas çò que vòu díder aquò. Un petit mot sus aquò, abans de presentar François Ganhaire e Gilbert Bourgeois qui son a costat. Mercés plan, e que vam parlar de las vòstas iniciativas. Serge, qu'ei aquò, aqueth Aperotrat a Bordelha? A Bordelha? Oui, ben, lo cafè que s'apelava autre còp Chala Marta, qu'es a Bofier, aura, tot lo dimenge au ser, dempuèi, quò fai, tot lo diluns au ser. Ah, tè. Excusa-me. Ouais, tot lo diluns au ser, nos som una tropelada d'una quinzena, daus còps mai, de musicaires, e puèi nos contunha de far viure la musica avec de la, n'i a de l'acordeon, n'i a de la guitarra, n'i a tot plen d'instruments. Qui son las personas qui participan? Que son monde deu país, monde qui son a... Ah, n'i a de la gent que son Rogi Brantòme, n'i a que venen de la Charanta, n'i a que venen de luenh, n'i a de pertot que venen. E au debut, a la debuta, n'i aviá nonmàs doas personas, e quò dura 6 mes entau, e la gent ne venián pas. E aura, nos nos trobam que l'ivèrn, nos som una quinzena, mas l'estiu, n'i a 350 repas que son servits defòra. Oui, n'ei pas quauquarren d'embarrat entre vosautis, que. De qu'ei quauquarren dubèrt a tot lo monde, que. Oui, oui, oui. Sustot l'estiu, que. Oui, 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 oui. E voilà, oui. E ben, que vam tornar a parlar après. Oui, oui, a costat de tu, que i a François Ganhaire, de qui èi pas saludat enqüèra. Salut, adishatz. Mercés d'èster arribat. Un petit mot sus quauquarren ligat a l'ecologia, qu'ei ua operacion, qu'ei ua associacion que cresi mème que s'apèra le Tricycle Enchanté. E pòdes parlar justament d'aquera istòria associativa, d'aquera iniciativa? Bon, ai pas tròp l'abitud de parlar de l'associacion en occitan, alòrs, bon, vai essajar de zo far. Avèm montat l'associacion i a 10 annadas, à peu près, ouais. Qu'èra per crear una activitat economica via lo retrum, les déchets, lo dechet, je sais pas trop comment je dis, lo retrum, coma Emmaüs, si tu vòls, mai la pòrta d'entrada, qu'èra l'environnement, lo veradi, belèu, je sais, lo veradi, là, i a quauqu'un que podriá me... Persona, lo veradi o lo veranomen, dejà là, bon, je sais pas trop comment je dis. N'ei pas grèu. E après, i aviá un autre, volèm, enfin, volèm viure au país, quoi. Donc, i a lo problèma de la transicion dau monde rurau, i a, coma on fa per viure aquí, bon, ben voilà, e puis sem dau vilatge e volèm viure là, bon, après. Qu'avètz tanben l'idèia, donc, de reciclatge e de tornar balhar ua vita navèra a quauquarren de vielh, com la nosta lenga, fin finau. Ouais. Bon, qu'ei tròp de generalizar. Ouais, qu'ei complicat, là, qu'ei complicat de far de, bon, mais bon. Hèra plan. E a costat de vos, Gilbert Bourgeois, adishatz, qu'ètz caminaire e ensenhaire bilingüe a Rabeira, qu'ei aquò? Ouais, qu'ei aquò, ouais. Ah, ouf, ouais, me soi pas enganat. Supòrti pas. Qu'ei pas mau, ouais. Justament, lo vòste espiar sus aqueras iniciativas associativas e lo hèit de s'arrecampar amassas a l'entorn d'ua cultura o d'ua faiçon de hèr. Quin espiar e portatz sus tot aquò? Ben, qu'ei vertadièrament important, perque qu'ei un complement en çò que l'Educacion Nacionala e la classa bilingua e lo trabalh de regents chaminaires perpausam en defòra de tot aquò. Nos representam un biais institucionau, mas i a tot lo restant, si i a nonmàs lo biais institucionau, Quò vòu dire que qu'ei mòrt, i a pus ren. Tant que i a quauquaren autorn, que i a totjorn una vita, quò vòu dire que la lenga, que la cultura son totjorn 'quí, belèu un pauc abracada, mas son totjorn 'quí. L'activitat associativa, fin finau, que permet enqüèra au dia de uei de hèr víver aquera cultura. Uei, quò permet de far viure la cultura, mas quò permet de far viure lo país, tot çò que i a autorn de l'ensenhament, tot çò que i a dins lo país, qu'ei lo país que viu, qu'ei pas quauquaren d'artificiau, quò ven dau monde, dau país, quò ven pas de, qu'ei pas una iniciativa que tomba entau, qu'ei quauquaren de vertadier que ven dau còr. Justament, après que vam parlar de la faiçon d'interessar lo monde de cap a tot aquò, e que vam parlar deu monde de qui tocatz dab las vòstas iniciativas. Mes adara que vos perpausi d'escotar quauqu'un de qui a lançat de coma cau aquera soirada, aquera emission deu costat de Bordelha, a quauques dias de Nadau, qu'ei la hèsta e que'n cau profeitar. Dolan Chacó que va jogar adara, qu'ei lo prumèr còp de qui avem un DJ sus aquera emission, que cresi. E ben, qu'ei ua nautat, que podem encoratjar. Dolan Chacó, Diable! Oh, tanben! Uep! Qu'ei aquò tanben la cultura, eh? la musica occitana. Dolan Chacó, gran plaser de t'arcuélher, qu'es çò qu'èi dit totara, qu'es lo prumèr DJ a arribar sus aquera emission. Qu'as ua actualitat, qu'i a un disc de qui ei sortit i a quauques setmanas e de qui passa plan sovent sus las ondas, notadament de Ràdio País. E un petit mot sus aqueth disc. Oh, qu'ei mon prumèr disc d'occitan, qu'ei un parallèle de ma vita, perque qu'ei pas la chausa que jugue, mas qu'ei un biais de transmission per tot lo monde, e que me fai plan plaser de far quò. Bon, escota, que vos conselhi vertadèrament d'escotar lo tué darrèr disc, de qui s'apèra Parallèle, qu'ei aquò, eh? Bon, que podem aplaudir enqüèra Dolan Chacó, adiu. Merci enqüèra. Allez, patapim, patapom. Que perseguim aquera emission consacrada a las iniciativas. Serge Faugère, totara que m'as dit que vòs díser quauquarren, justament, que m'as dit que vòs parlar du, que parlam d'iniciativas au parat d'aquera emission, e que vòs parlar d'ua iniciativa a l'entorn du jòc, lo quilhon, qu'ei aquò? Veiquí, n'i a, quò fai un, dos ans? Je sais pas, dos ans, oui. N'i a, nos prenem daus cors tots los divendres au ser, e quand arriba la vacança, l'estiu, nos trobam un pitit amusament, e nos montam una pita associacion que s'apèla lo Tiu Baissat, le QBC, le Quilhon Bordelais Club, e nos evelham lo quilhon. E sur la plaça, en bas aquí, nos juguem, e nos platussem, e nos essaiam de far reviure un petit pauc queu jeu qu'es vielh, aquí. E que volèvas díser un mot tanben sus Jean Gagnaire, tanben. Veiquí, alors, voliá dire aussi que quò fai, ieu, quò fai una quinzena d'annadas, à peu près, que vai prener daus cors avec Jean, e tots los divendres au ser, sur le coup de las 6 oras, nos prenem daus cors, e si la gent s'interèssa a la lenga occitana, qu'es benleu gràcia a Jean qu'a fait revivre quela bralinga, veiquí. Gilbert Bourgeois, fin finau que son los òmes e las hemnas de qui hèn víver ua lenga sus un territòri. L'exemple de Jean Gagnaire qu'ei aquiu, e entà l'ensenhament tanben, que son los ensenhaires de qui hèn víver la, de qui balhan l'enveja, l'arsec d'aprénguer la lenga, non? Qu'es malaisat de dire. Los ensenhaires pòden far viure la lenga, nonmàs perque i a daus parents qu'an enveja que lur dròlle seguissen quela filièra, e perque quò a un sens. Si i a pas un sens, si i a pas una vita vertadièra aquí, de tots los jorns, qu'es pas la pena d'ensenhar, mas qu'es vrai que los ensenhaires pòden balhar l'enveja. Nos vesem autorn de nos, i a lo trabalh dau Zen, i a lo trabalh dau Marciau, i a lo trabalh dau Michèu, i a tot lo monde que, una granda partida dau monde que son aquí an laurat lo sòu per balhar l'enveja de parlar. Chantal, ua reaccion sus tot aquò, e jo que'm pausi ua question, que sabem que lo monde associatiu, dempuish quauques temps, que coneish dificultats tà hèr víver las estructuras, qu'ei complicat de hèr víver un cafè occitan, e quins son las personas de qui frequentan aquestes endrets? La persona que ten lo cafè son benevòles, totis, deus jòunes, deus mens jòunes, mas tot lo monde es benevòle, quò es important. Lo minjar es local, lo mai possible bio, si possible, mas si que non, local. E los participants son, per lo cafè òc, son dins lo ranvèrs, e son contents de venir, de se tornar trobar, de poder escambiar, de platussar, de rire, de far un pauc de cultura tanben, per çò que cada còp i a un intervenent que es convidat, lo mai sovent, quò pòt èstre un escrivan, quò pòt èstre qualqu'un del teatre, qualqu'un que produi qualquarren, e lo mai possible i a un intervenent, qualque còp i a pas d'intervenent, e dins aquel cas, qu'es nosautres que platussèm e minjèm, vequí. E nos tornem trobar. François, lo tu espiar aquiu sus lo monde associatiu au dia de uei. Pr'amor, aqueste projècte de qui auetz, qu'ei nauèth, quin espiar e pòrtan lo monde sus aqueth projècte associatiu de qui ei nauèth totun? Bon, ouais, qu'ei lo traductor a côté, qu'ei Serge a côté. Traduction, que hèm traduction. Traduction, yeah, yeah, it's possible to speak English too. Donc, quin espiar qu'ei nauèth, qu'as comprés la mia question, ja. Lo micro. Non, non, non. Ben, qu'ei vrai, a Bordelha e a l'Aiguiá, e tot plen, i a tot plen d'iniciativas que son braves, que i a daus jòunes, parce que, bon, de chei, i a pas grand monde de l'activitat abituala dins lo vilatge, e dins lo vilatge Ragi e Bordelha e Brantòme. Mas ei per que i a tot plen d'autres iniciativas que van se crear, que van se crear dins les annadas là que van venir. Perque i a lo monde en transicion rurau e i a tot plen de chausas a crear. E qu'ei segur, alors qu'ei complicat per ieu de parlar de chei, mas pense que i a tot plen de chausas que van se far. Quins son las personas de qui arriban au Tricycle Enchanté? Que son monde deu vilatge, monde deu canton, monde de l'exterior, que, justament, qu'ei çò que vòi saber. En generau, que son deu monde que ven de pertot. I a pas de, i a, bon, quauques-uns que son, bon, de quauques vilatges autorn, mas globalament que son de gents que vòlen vivre dins de petits vilatges, que vòlen, ouais, tornar trobar una vita mai simpla e, bon, donc, i a pas forcément, qu'ei pas forcément daus gents de l'Occitània. Voilà. Bon, qu'ei, fin finau, bon, que tòcas d'autas personas, qu'ei quauquarren de positiu. Lo parat, justament, entà díder au monde qui espian l'emission, que i a aquiu tot plen d'iniciativas associativas. Desempuish quauques temps, Samira El Adrati qu'anima l'agenda d'Òc Tele. Se voletz enviar las vòstas iniciativas, los vòstes rendetz-vos, n'esitetz pas, Òc Tele que hè tanben lo relai d'aqueras informacions. Brave monde, qu'èra estat un plaser, Serge, que l'as vist, que soi estat bon, mas que, francament, qu'èra estat un plaser de vos arcuélher. Puish après l'emission qu'auram lo parat de tornar continuar los desbats. Mercí plan, brave monde. E, allez, que podem aplaudir tot aqueth monde, evidentament. E adara qu'ei lo noste present de Nadau desempuish adara, qu'ei atau, lo film d'animacion Queriti, qu'ei en linha sus la nosta cadena Òc Tele, qu'ei un film d'animacion entà tota la familha, qu'èm a quauques dias de las hèstas de Nadau, lo parat, justament, de nos arretrobar e d'espiar aqueth film de hèra bona tenguda. Serge, qu'as participat sus aqueth film de Queriti. Queriti, as pas... Ah non, pas quauque. Qu'ei lo solet on as pas participat. E que nos arretrobam just après, que vos perpausi aquiu un petit extrèit d'aqueth film d'animacion. Aquesta bibliotèca qu'ei hòrt especiau, mic. Aladin, Mowgli, Baloo, Merlin l'Encantaire, lo rei Artús, Pinòquio, Lancelot, Perceval, Gulliver, Cendrillon, Nils Holgersson, Sheherazade, Ali Baba, Blanca-Nèu, Hansel e Gretel, Òsca! Alice! Bon dia, entrevenètz? Dus libres nous sus un bòsc que vienen. Mercés ad eth que vam subervíuer e los mainats deu monde que saunejaràn enqüèra. Carabús, balèja la formula. N'as pas sonque lo dret a un ensai entà léger la formula. Es... Vos auriái ben dit non? Sò quitament pas lesi. Abracadabra! Ma Mas soi tròp pichon per vos téner còr. Se non leies pas la formula mas Medea, que vam desaparéisher las nòstas istòrias tanben! S'aquò arriba, legiràn sonque d'istòrias vertadièras. 3 segondas, 4, 5, 6. Lei la formula magica que viveram tant de temps com visquis. Sabi que vas reüssir a la legir, la formula. Anem, Nat, nos as menats juscas aicí. Despassa las paurs, l'alfabet lo sabes, sabes legir. Oblides pas aquò. Una causa que lia los òmes sus aquesta tèrra es que digun pòt pas viure sens sòmis. Qu'èm en dirècte. E ben oui, qu'èm en dirècte, que's passa atau. E ben, lo parat qu'avetz vist, Queriti, qu'ei adara disponible, que cau dire tanben qu'ei a gratis sus l'antena ÒCtele. E qu'arretrobam adara Samira El Adrati. Samira, qu'ètz dab ua invitada, qu'ei aquò? E òc, soi amb Jaumeta Bosetti, que fa partit de l'Union Occitana, Camilha Chabaneu. Es aquò? Qu'es un lingüista qu'a écrit sur lo parler en e de nòstra tribú dau Grand Nòrd de la Granda Occitània, que sem donc en Nontronés, dins lo Nontronés, en Nauta Viena e en Charenta. Ò, fòrt plan, e vesi que sètz vengut amb mantunes libres, perqué aquò? Oui, perque nos som una associacion culturela que fai dau cors, que fai de l'animacion, que fai chantar, que fai dau conte, que fai de l'exposicion, que fai, n'a un gropèl, Tireta Dubèrta, de chant polifonic, que vira, que chanta aquí dau chant de Nadau, de Mauchei, passa de mòda dins l'egleisa, enfin bon. Non, nos fam beucòp d'activitats. E una autra activitat qu'es de l'edicion, e en particulier, nos avem la chança d'aver Yves Lavalade, qu'es un grand lingüista, que nos fai, qu'estudia lo nom de vilatges dau canton, alors, de nòstre canton de Sent Pardol, d'un canton de Jumilhac, e o fai de gròs librets, nos lo publiam. E nos lo vendem, veiquí. Ò, vesi, vesi que n'i a. E vesi tanben aquí un tablèu. E podètz nos dire quicòm sus aquel tablèu? Alors, qu'es una pintura d'un amic que nos a quitat i a una desena d'ans, qu'èra un occitan que voliá, per far veire nòstra cultura, o pinturava los aubres, o pinturava las pèiras dins lo bòsc, e o fasiá veire daus personatges de nòstres contes, perque n'an una mitologia occitana plan richa, coma diriá lo Micheu Chapduelh, que l'a estudiat. E entau, coma èra reconegut per lo pintre dins lo monde, a agut daus articles en anglés, en chinois, de tot. E nautres, nos contavam dins lo bòsc nòstra istòria, e ieu continuè de far visitar lo Saut dau Chelar a Sant Roman, ente a pinturat una legenda, la legenda de l'Eclioche, qu'èra a partir d'una revòlta de Crocants de 1640, per continuar a pensar a nòstra istòria que nos n'aprenem pas pro a l'escòla, coma disiá Martí. Veiquí. Ò, ben, mercé plan. E ben, coma podètz veire, Silvan, aquí, i a fòrça, fòrça creacion occitana dins lo nòrd del Dordonha. Mercé plan, que podèm aplaudir tot aqueth monde. Mercé, mercé plan. Tiò! Iniciativas e Dordonha e territòri e qu'èi tres invitats nauèths entà perseguir aquera emission, que soi en companhia de Jean-Francés Vinhaus, qu'ètz salariat a l'IEO Lemosin, e tanben contaire, que vos èi presentat atau, que va, ouais, non? Oui, a l'ocasion, qu'auriá dau còp, ouais. A costat de vos, Patrick Ratineau, qu'ètz delegat au parc e qu'ètz tanben membre actiu de l'Union Occitana Camille Chabaneau, qu'ei aquò? Per far pus cort, tu podes dire Ratinòc. Ratinòc, entenut. A costat de vos, Bernard Vauriac, qu'ètz elegit president de la comunautat de las comunas, atencion, de Somian-lo-Grand. Merci. President de l'Union deus Maires de Dordonha e tanben president deu PNR, de qui ei lo Parc Naturau Regionau Perigòrd Lemosin. Qu'ei vrai. Uau, bon, plan, que soi content de vos arcuélher. E bon, e ben, tot simplament, ua question entà començar, que sabem que lo parc, lo PNR, que vam hèr simple, lo PNR qu'ei hèra estacat a la lenga occitana, Mossur Vauriac, en qué aqueth PNR qu'ei estacat a la cultura occitana? E podetz explicar tot çò qui s'i passa, qu'auetz 2 oras. Mon pair me parlavan en occitan. E, sens dobte per fidelitat, i essaièi de, ne sei pas un especialista coma mon vesin, mas i essaièi de far dins lo parc ce que nos deuriam far un petit pauc partot, en Haute-Vienne e en Dordonha. Qu'ei limitat, perque n'avem pas belèu tròp de moyens, mas nos essaiam. Desempuish 10 ans que hètz de l'occitan un factor de desvolopament territoriau, qu'ei plan aquò. Ben, nos fasèm daus petits livrets, nos essaiam de far dau teatre, d'organizar de las baladas en occitan avec daus istoèras, avec daus, coma lo vesin, nos parlem, nos racontem l'istòria dau país. E nos essaiam aussi de gardar la memòria. E per aquò nos am daus, coma aicí, nos am de velhadas, nos fasèm egalament daus, per lo cinèma, mas de, comment on dit, de DVD. Qu'ei quò? Ah, gratis, oh, e qu'ei Nadau, eh? Qu'ei Nadau d'ací quauques dias. Qu'ei a gratis, de tota faiçon. Ah bon, d'acòrd. E puei nos parlem l'occitan perque dins lo parc Périgord-Limousin, la devisa qu'ei "Chabatz entrar". E "Chabatz entrar", quò vòu tot dire. Patrick Ratinòc, qu'i a tanben la tamborinaire, qu'ei un dispositiu tanben que'n caleré parlar. E podetz explicar au monde de qui espian aquera emission? Tamborinaire que fuguèt creat en 2006. Perque fau precisar que dempuèi l'existéncia dau parc en 1998, dejà dins la charta dau parc qu'i aviá la lenga e la cultura occitana. E que ja ai écrit, parce que per tot me rapelar qu'ei pas possible, eh. E que dempuèi 2006, oui, quò fai, ben, quò fai 11 ans, que lo parc a lançat lo tamborinaire, qu'ei una operacion qu'a besonh de tot un fum d'actors e qu'a besonh de totas las associacions a l'entorn de la cultura occitana dins lo parc. Jean-Francés Vinhaus, que vos inspira aqueth tribalh deu PNR, justament a l'entorn de la lenga e de la cultura occitana? Ah ben, ieu pòde ne'n dire daus mots, segur. Sei pas aquí per dire daus mots de las gents qu'en partida, bona partida dau partenariat se fai coma ilhs. Alors, nos som plutôt contents. D'ailleurs, lo parc qu'es un bon endrech, finalament, per far, malurosament, sovent, en Lemosin, qu'es mai que mai sus lo parc que la valorizacion de l'occitan se fai. Perque o vesètz, i a lo parc Perigòrd-Lemosin, i a l'autre parc qu'es lo parc de Miauvatge, que finalament, dins quilhs país que se fai lo mai de valorizacion de l'occitan. Alors, nos som contents, segur, surtot que sur Perigòrd-Lemosin, tot parier se fai pas mau de chausas, se'n fai de mai en mai, se'n poriá far mai, eh, quò-quí, fau pas portar pena, non, nos poriam ne'n trobar mai. Mais oui, non, ieu sei plutôt, oui, ieu sei plutôt content. E puei, lo parc Perigòrd-Lemosin qu'es mon país, donc, bon, veiquí, i a plaser. Bernard Vauriac, qu'ètz totun, qu'ei novator çò que hètz, pr'amor que i a mantuns parcs nacionaus, ne'n voi pas citar degun, voi pas citar, per exemple, non, ne voi pas citar persona, e non, non, ne voi pas citar, per exemple, voi pas citar lo Mercantour, per exemple, de qui son contra las lengas occitanas, qu'ei un territòri fin finau d'experimentacion. Entà vos, qu'ei tot nau, que. Mais fau far atencion, un parc nacionau qu'es pas un parc naturau regionau. Vertat. Dins lo parc Perigòrd-Lemosin, nos devèm desvolopar, tot a l'heure, n'i a de l'experiéncia, ieu de la vita, dins un parc naturel, nos devèm innovar. Dins un parc nacionau, qu'ei fijat. Nos ne podèm, enfin, los abitants ne pòden pas changer, ne pòden pas modifiar, qu'ei pas dau tot ce que nos fasèm aquí. Nos essaiam de conservar, de desvolopar e de vivre au país. Qu'ei dejà important. Que va, Patrick, un petit mot aquiu dessús. Una devisa que figura sur mai d'una publicacion dau parc, qu'es una autra vita s'inventa aquí, e que vòu dire qu'es evolutiu, quò chanja, quò evolua tot lo an, tot lo mes. Pr'amor que va i auer un ligam tanben dab Paratge, d'ací qu'èi entenut a díser qu'i auré dilhèu un projècte, un ligam dab lo projècte Paratge entre lo parc e vos, qu'ei... Ò, que sirà un partenari, que sirà una operacion de partenari, mas n'i a pas nonmàs quò-quí, perque aquò es un projècte que nos a vengut n'i a pas longtemps. Jean-Francés, en quina mesura l'IEO Lemosin e poderé tribalhar justament dab lo parc o dab institucions atau? Pr'amor qu'ei ua question tanben entaus IEO de tribalhar dab institucions, que. Ben, n'i auriá d'autres que poirián trabalhar coma lo parc, qu'ei segur, mas en Lemosin nos som pas bien espés, l'occitanista. Alors, nos chau trobar lo quauqu'un que son en mesura de trabalhar. Alors, veiquí, en quina mesura? Ben, veiquí, perque nos som pas beucòp, alors que l'IEO que iò fa. E ben, ne sei bien content coma un ris. Mes qu'as plan ua idèia, totun, qu'as plan ua idèia sus la question, non? De qué? Qu'as plan ua idèia sus aquera question. En quina mesura, mès seriosament, en quina mesura? Ben non, justadament, quina mesura? Ò, qu'èra seriós, fin finau, d'acòrd. Non, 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 vese pas, perque, bon, qu'es çò que disiá tot aura, lo parc Perigòrd-Lemosin, qu'es lo país ente vive, ente m'ai elevat, donc que fes un pauc d'intervencion occitana sus queu país, que, bon, qu'es normau, dès son començament au parc, ieu fasiá partida un pauc de le, i èra tot jòune, i aviá nonmàs lo permés, e fasiá partida un pauc de le, i aviá segur le reünions de formacion dau parc, alors qu'es vrai que n'am totjorn estat aquí per montrar nòstre bodanet e per dire, ben, bon, veiquí, e pense que n'am quauque competéncia per ne'n parlar, intervenir dessús. Amics, que vam tornar a parlar de tot aquò d'ací un momenton, mes que vos perpausi adara drin de musica, qu'arretrobam Dolan Chacó de qui nos van interpretar ua canta de qui s'apèra Mon Cuèro. E que podem aplaudir, qu'espèri qu'ei aquò, eh? Me soi pas enganat. Allez, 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 allez! Bam, bam! Blanchacò. Mercés plan. E que perseguim aquera emission en tot parlar deu PNR, lo Parc Naturau Regionau Perigòrd Lemosin, que soi tostemps en companhia de Jean-Francés Vinhaus, Patrick Ratineau e Bernard Vauriac. Adara que vam entrar au còr deu subjècte, qu'avem parlat, qu'avem filosofat, tot aquò, adara, concretament, Tot concret. Voilà, que cau èster concret. Explicatz-me çò que hètz concretament, que i a signaletica, que i a difusions, que i a produccions. A vos de jogar, jo que hèi l'òme sandwich aquiu. La comunicacion, la comunicacion evolutiva. Nos t'an donat lo pus recent qu'es lo DVD, lo DVD que fuguèt fait, qu'es dau pitit filme de presentacion, que fuguèt fait en granda partida per l'IEO Lemosin, de la parucion tot lo an per lo Goiat, qu'es lo libreton, lo pitit carneton, alors qu'es en francés, en presentacion, mas que i a totjorn doas pajas dedins que son le darrièr, le darrièr, que son totjorn en occitan, a la fin. Voilà, voilà, en de le continuer. Lo auto, alors, je sais pas comment vautres disètz, vautres, lo autopejant. Lo pejant, çò que te pega. Voilà. Lo autopejant, aquí parlem l'occitan. Alors, quand i a partit per pejar sur ta boitia a letra, ouais, sur l'autocollant dau parc, enfin bon, tot, mas que nomem un pitit, dire tot que lo parc, dempuèi 2000, non, non, dins sa charta, que i a totjorn lo cors occitan e la citacion en occitan. Parlar de la coesion sociala, que ente vòu 'nar lo parc, per la cultura e la lenga, perque nautres disem la lenga, eh. Qu'ei important, Bernard Vauriac, de hèr causas concrètas dab la lenga entà vosautis. Ben, dins lo vilatge, j'allais parler anglais. Yes. Quand vous les Te gèina pas, au dit talk show tot aura, alors. Oui, mais que pentau. Dins lo comune, quand vous rentrez dins lo vilatge, n'i a un panèu. E lo panèu, ils sont en français, mais ils sont enquèra en occitan. E quò-quí qu'es très important. E la signaletica tanben, que i a un tribalh hèit sus la signaletica. Fau convencre lo maire, lo president de communauté, fau lo president de conselh generau, de conselh departamentau, de region, fau convencre dau monde, per quò-quí. E justament, lo parc a lançat, a tornat lançar una, mielhs qu'una enquèsta per arribar a aver una signalizacion bilingua sur tot lo territòri dau parc. Parce que aviá lançat quela operacion just avant las eleccions de 2012. Jean-Francés Vinhau, ua reaccion sus tot aquò, sus aqueth DVD, sus aquera collaboracion e tot aquò? Ben, la reaccion qu'es de dire que un parc, bon, qu'es una estructura, que n'a besonh, qu'es facha per parlar dau país. Alors, bon, desvolopament territoriau, me vòle ben, qu'a la mòda. Bon, alors, quò fai dau desvolopament territoriau. Après, lo desvolopament territoriau pòt se far n'importa coma. Mas si un parc fai lo desvolopament territoriau sens la lenga, sens prene en compte la cultura, qu'es dau desvolopament territoriau fòra sau. Coma la tomata fòra sau, qu'es parier, qu'es tan bon. Donc, tot ce que nos podem far, ce que n'esperem mai far coma lo parc, que dins quela idèia de parlar dau país, e que de la coerença, que n'es pas totjorn dau militantisme, ben, mas que només parlar dau país, e que coerença. Aquera coerença dau país de qui podem arretrobar tanben deguens la signaletica. E ben, exactament. Notadament dau costat de Lemòtges, que i a un tribalh sus tot aquò. En Lemosin e dau costat de Lemòtges. Oh, Lemosin, n'i a mai d'un debat, mon paubre, si n'i a mai qu'aquí. Non, mas la signaletica, oui, un sap ben que la lenga, mai lo quite jorn ente la se parlarà pus, la sirà totjorn presenta sur lo panèu, alors, fau, bon, e qu'es important, tant que la se parla, que las gents prenhan consciéncia que lo nom, lor nom, lor quite nom de familha son daus noms per la granda majoritat occitans. Exactament. Brave monde, mercés plan. Patrick, que cresi qu'as ua cançon a cantar. Una chançon que i a de la gent dins lo... La gent an sus lor tièira la paraula. E i ai besonh d'un mi per, i ai besonh d'un mi per començar. E que la devisa dau Lemosin, la devisa dau Lemosin, chabetz d'entrar, e aquí que chaba, perque nos nos adreçam a tot lo monde, chabetz d'entrar. Alors, mi. Mi. Ah ben non, qu'es tròp grèu, qu'es tròp grève. Chabetz d'entrar. Chabetz d'entrar dins mon país, dau Perigòrd vas Lemosin. Chabetz d'entrar dins mon país, dau Perigòrd vas Lemosin. Mas maifiatz-te, maifiatz, e fai bien atencion de pas trapar lo mau dau país. Mas maifiatz-te, maifiatz, e fai bien atencion de pas trapar lo mau dau país. Si quò arriba, nos t'aidaram a te'n tornar veure au país. Si quò arriba, nos t'aidaram a te'n tornar veure au país. Chabetz d'entrar dins mon país, dau Perigòrd vas Lemosin. Chabetz d'entrar dins mon país, dau Perigòrd vas Lemosin. Chabetz d'entrar dins mon país, dau Perigòrd vas Lemosin. Bravo. Felicitacions! Ouais, non, mais qu'ei Nadau, eh. Mercés plan, en tot cas, d'èster arribats, qu'èra estat ua fiertat de vos arcuélher e que'n profeiti entà vos soetar ua bona fin d'annada a vosautis tres. Mercés plan, brave monde. E que podem aplaudir tot aqueth monde totun, eh? E qu'arretrobam en public Samira El Adrati. Samira, qu'ètz dab quauqu'un entà pausar ua question, qu'ei aquò? E ò, ieu soi amb Lynn, es aquò? Adissiatz, Lynn. Adiu. Adiu. E donc, vos vau demandar un bocin qué pensètz d'aquela emission. Bah, ieu sei plan contenta de veire tot queu monde, tot queu visatge que coneisho, perque ieu sei d'aquí, ieu sei d'aquesta tèrra, e me fai un brave plaser. Ò, e qué vos a balhat l'enveja de venir aquí dins lo public? Perque l'occitan ei ma lenga, e ieu sei, ieu vive aquí. Ragi Bordelha, ieu sei un vesin. E donc, siás plan contenta d'èsser amb nosautres? Ò, e ben, vos daissi amb aquela pichòta reaccion de Lynn e vos disi mercé plan. Samira, que vos arretrobaram en fin d'emission dab lo jòc, pr'amor que i a un jòc. E ò, que vos vau balhar enfin lo nom del ganhant o de la ganhanta del jòc concors del D'ÒC Show. Hèra plan, Samira, çabietz dab nosautis, pr'amor qu'avem dus invitats nauèths. Oh, que i a ua Inès, diu, vivan! Allez, cau prénguer lo micro. Hòp! E lo micro, dus micros que son aquiu e que vam parlar dab la joenessa deu país, que vam parlar d'un esveniment de qui pertòca Las Caus, e de qui pertòca tanben lo monde sancer, qu'ei l'aviada doman de Las Caus 4. Qu'as lo papèr aquiu, pr'amor qu'avem previst, qu'as lo papèr, balha-me lo papèr. Que soi en companhia d'Eudes Peironi e de Malo Rimbaud. Que va? Que va. Qu'ètz en forma, tu tanben? Ah, que vai, mercé. Bon, alavetz, doman que i a un esveniment deguens lo vòste país, qu'ei l'aviada de Las Caus 4, entà tornar explicar en quauques mots au monde, fin finau, que en 1940, que i a quate mainats dab un can de qui an descubèrt ua tuta, ua gròta, e qu'ei la celèbra, qu'ei adara celebrissima, que s'apèra Las Caus. Alors, bon, qu'i a ua faiçon de díder, que'm desencusi de cap au monde dau Perigòrd e de Dordonha, n'ei pas lo vòste dialècte. La cau o lei cau, que cresi que cau díder, qu'ei aquò? Qu'ei aquò. Ah bon, qu'ei, ah bon, que va. E alavetz qu'auetz participat ad aqueth projècte nauèth de qui ei Las Cau 4. E de quina faiçon auetz participat ad aqueth projècte? E ben, avèm fait un enregistrament e donc, a l'entrada de Las Cau, poder nos entendre au micro. Donc, méter un casque e nos entendre. Malo, qu'ei quauquarren de qui t'interèssa, la preïstòria e tota aquera istoèra estacada a la cau? La preïstòria, pas mai de quauquarren d'autre. Mas la fa viure la lenga particularament e per lo projècte, mai de far viure aquò de mai ancian, de lo far tornar venir, e tanben per l'anecdòta que los jòunes que arribèron, que descubriron la cròsa, que parlavan pas francés, coma beucòp de gents pòden lo pensar. Qu'èra important de per tu de participar ad aqueth projècte, pr'amor que sabem qu'a ua dimension mondiau, qu'ei un endret per tot lo monde, pertot deguens lo monde, que coneishen aquera gròta de Las Caus, de la Cau. Qu'èra important entà tu de participar a l'istoèra d'aqueth endret? Ben, perque va être popular. Donc que vas devenir celèbre. Oh! Que vas èster celèbre. Que cau díder au monde, en quina lenga auetz hèit aqueth enregistrament? Ben, en occitan, en lemosin, en lemosin. Ah, e tu, Malo? Lo mème. Qu'èra en francés? Ah non. Ah non. Non, non. Quin espiar e portatz dab aquera lenga? Qu'ei quauquarren de qui aimatz a parlar? Malo, que'n pensas? Bah, qu'ei un plaser, ò, d'arribar, de parlar, e que dempuèi los gents pòden arribar per visitar la cròsa, enfin, la reconstitucion, e auvir la lenga. E ben, ò, e tu? Ah ben. Ah ben. Ben, es important per me de parlar la lenga, perque mème si la parla pas tròp, qu'ei pro interessant. Perque per l'ensenhar aux generacions futures, e laidonc fa viure la lenga. Que demora un personatge de qui a descobrit qu'ei en vita, qu'ei Mossur Coencas, qu'a 89 ans, qu'auetz podut encontrar, anar a l'encontre d'aqueth òme de qui a vertadèrament viscut en 1940, aqueth moment? Non, pas enquèra. Mas espèro. Espèro. Qu'aurés aimat, tu? Ah, m'auriá plan agradat, ò. Bon, bon, ben, escota. Ah, ò. Eh ben, lo can, n'avè pas l'auèras deu can, eh. Eh, merci plan, en tot cas, d'auer participat. E deu còp, que'm balha l'enveja d'anar véder Las Caus 4 entà vos escotar. Que podem aplaudir la joenessa. Demoratz dab nosautis. Samira, lo parat dab vos de parlar deu jòc, pr'amor dempuish quauques dias que i avè un jòc arreligat, evidentament, ad aquera soerada deu costat de la Dordonha. Podetz explicar que i a lo resultat, que pensi? E ò, i a lo resultat, l'ai aquí. E donc, coma sabètz, uèi, lo 15 de decembre, qu'ei çò qu'ei lo jòc, que dejà díder a la basa çò qu'èra. I veni. E disiái donc que uèi, lo 15 de decembre, i a l'obertura, donc, de la Balma de Lascaux. E per aquela ocasion, avèm lançat un jòc concors suls rets sociaus e caliá respondre a la question simple, mas pas forçament evidenta, quin e en quina annada avèm descobèrt la Balma de Lascaux. E donc, aquela question, avèm recebut mantunas responsas falsa e bona. E avèm aquí lo... E èran pas tres, Silvan, èran quatre, e amb lo can. E donc, la ganhaira es Emilia Barrère, donc, que... Ah bon, plan. De qui podèm aplaudir, d'un còp? Oh, podèm aplaudir, donc. D'acòrd, n'ei pas aquiu, eh. Que a plan respondut. Emilia Barrère, qu'es çò qu'a ganhat. E ò. Justament. E donc, aurà l'onor de poder participar e de poder partatjar una jornada completa amb lo nòstre partenari Conta'm e de poder seguir los actors sus lo platèu de tornatge, veire cossí se fa lo doblatge de filme, cossí trabalhan aquò, cossí es possible de poder far un doblatge interessant e just, e de poder seguir aquò tot lo long de la jornada. E lo parat de saludar, evidentament, Laurenç Labadia e Pixeloc. Plan segur. E de signalar que se cercatz un present de Nadau, lo filme Paddington que ven de sortir en DVD e qu'auram d'ací quauques temps lo plaser d'espiar tot aquò sus ÒCtele. Samira, mercés plan de la vòsta intervencion. E aquiu s'acaba dejà la fin d'aquera emission. Mercés. Ben, ò. Bon, que vam béver un còp. E non, mès qu'i a chuc d'irange, que vau béver chuc d'irange dab vosautis dus. Lo parat de mercejar lo president deu Conselh Despartamentau de Dordonha, Germinal Peiro. Mercejar tanben la vicepresidenta deu despartament estacada a la lenga e la cultura occitana, Regina Anglard. Mercejar tanben la Semitour, la comuna de Bordelha, la comunautat de las comunas de Dròna e Bèla, Jérôme Maté, Ludovic Pisano, Sébastien Girard, qui nos a balhat un hèra beròi còp de man, l'equipa tecnica d'ÒCtele, merci bras, eh? Ah! Lo PNR, evidentament, e aquera emission, enqüèra un còp, qu'èra perpausada peu Conselh Despartamentau de la Dordonha, qu'auem ua pensada entà la familha de Jean Roux, evidentament, aquera emission qu'èra dedicaçada a la sua memòria. Qu'èi desbrembat de mercejar Cécile Jallet, directritz generau adjunta a la cultura. E adara, que vam acabar en musica, brave monde, e que vos soèti tanben ua bonas hèstas de Nadau, prenetz plaser, prenetz soenh de las vòstas familhas, que s'arretròba lo 23 de genèr deu costat de Tarba, en Bigòrra, entà ua emission consacrada aus territòris e a la politica, mès en aténer, bona serada a tots, au revéder, brave monde! Adiu! Que fai bolegar! Bolega, bolega! Un bon anniversari a Lucas Sabaton!